yawng ngwi pyaw kabu gara chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni gaw, Karai Kasang a lata na masha ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga de bai jawm n-gun la ga. Rai yang, dai ni anhte a makau grup yin hta byin taw nga ai, na taw nga ai nsen ni hpa baw da nga jang e, dai ni anhte Hkristan ni hta kamsham sai Karai Kasang a kashu kasha rai sai nga ni hta, Satan e jum da ai, Satan e gyit hkang da ai, dai kaw na n lu lawt taw nga ai, nga ai ga si ni law law anhte na ga. Dai majaw e, dai sara wa kaw akyu wa hpyi la na, dai nat hkoi mat ai, dai Satan a gyit hkang da lam kaw na lawt lu ai, dai hku nga nsen ni law law na ai. Rai yang gaw, dai ni a gaja wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ngut sai, Karai Kasang a kasha rai nga ai Hkristan ni hta ndai lam ni naw byin mai nga a ni? Rai yang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi gaw, ning nga anhte hpe tsun ai. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 28 hpang jahtum daw de ning nga tsun ai. Nye a lata na shanhte hpe kadai e kashun la ya lu na n rai. Karai Kasang a lata hta, Yesu Hkristu a lata hta nga masai, kamsham sai Hkristan ni, Karai Kasang a kasha a jet ni hpe Satan wa gara hku ma sa gare la n mai ai. Satan wa anhte hpe wa hkra n mai sai. Satan anhte hpe gara hku n lu hkra sai. Hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang a lata kaw re ai, Karai Kasang a kasha ni re ai majaw re. Karai Kasang a lata hta nga taw mat sai hpe, Yesu Hkristu a lata hta nga taw mat sai ni hpe, kadai mung kashun gare la n mai sai. Hpa majaw da nga jang e, daw kaji 29 hta ning nga bai tsun ai. Shanhte hpe nye a lata hta ap ya ai nye Wa gaw yawng hta grau kaba nga ai rai nna, kadai mung Wa a lata na shanhte hpe kashun la ya lu na n rai. Karai Kasang a lata hta rai masai, kamsham sai kashu kasha ni, gaja wa Karai Kasang a kasha a jet ni hpe e, kadai mung n lu hkra sai. Rai yang gaw, dai ni anhte na makau grup yin hta na taw nga ai nsen ni, dai wa gaw, dai ni anhte magam gun ni hta mung byin ai. Dai sara num wa, dai sara wa gaw, Satan e gyit hkang da ai hkrum ai da. Dai majaw shi hta machyi kaba hkrum ai hpa nya wora le ra. Dai majaw shi hpe Satan wa naw gyit hkang da ai da, Satan wa naw up hkang ai da, nga ai nsen ga ni law law anhte na ai. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta tsun da sai gaw, gaja wa Karai Kasang a kasha jet yang, dai Karai Kasang a kasha ni hpe Satan wa gaw sa hkra n mai sai, sep kawp n mai hkra, n lu hkra, hpa majaw, Karai Kasang a lata hta nga taw mat sai majaw re. Dai majaw Yesu Hkristu mung tsun da ai, shi hpe ap ya ai, shi lata hta ap ya ai Kawa Karai Kasang gaw yawng mayawng hta grau kaba nga ai. Dai majaw da, shi a Kawa a lata nna kadai mung n gare la lu ai. Dai zawn sha, Yesu Hkristu a lata kaw rai mat sai anhte a asak hkrun lam hpe Satan wa tsep kawp n mai hkra sai. Dai majaw, dai ni shadum jahprang let n-gun jaw mayu gaw, nang kaw Satan gyit hkang da lam ni naw nga ai, nang kaw Satan up hkang taw nga ai nga jang, nang Karai Kasang a kasha a jet n rai shi ai ngu hpe tsun mayu ai. Karai Kasang a kasha a jet rai yang, gade ram, kaning re ai lam ni ma rai timung, Satan gaw anhte hpe n lu hkra sai. Nang hpe tsan tsan kaw nna e gunglau gaw mai ai, rai timung, nang hpe nan wa hkra nna e, nang hpe wa jum na, wa up hkang na, nang a asak hkrun lam hpe Satan wa up hkang n mai mat sai. Rai timung, langai mi nga ai gaw, tsan tsan kaw nna e, dai ni anhte hpe gunglau na gaw mai ai. Rai timung, anhte hpe n mai hkra ai, anhte hpe n mai up hkang mat sai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hta e, nang gaja wa Karai Kasang a kasha re ai teng yang, nang hpe Satan sep kawp n mai sa hkra sai, n mai up hkang sai. Nang hku na Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna re n lu la shi ai rai yang chyawm me gaw, Satan wa nang hpe up hkang nga chyalu sha re. Rai timung, nang Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham sai, ngai na asak hkrun lam nye a Karai gaw, nye a Madu gaw, Karai Kasang re, Yesu Hkristu re ai ngu hpe nang atsawm sha myit mu myit hkut hkap la kamsham sai shani kaw na gaw, nang hpe Satan wa sep kawp n lu hkra sai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte hpe Satan gaw up hkang n mai sai, shi anhte hpe jum lang n mai sai. Hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha rai sai re ai majaw, Karai Kasang a lata kaw du mat ai na asak hkrun lam, Karai Kasang up hkang nga ai na asak hkrun lam hpe Satan wa gare shaw la, sep kawp n mai sai, ngu na dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hpe asak hkrun lam hta, gaja wa dai ni anhte na asak hkrun lam Karai Kasang a lata kaw rai sai kun ngu hpe gaw myit mu myit hkut na ra nga ai. Karai Kasang a lata hta rai yang, nang a asak hkrun lam gaw sep kawp Karai Kasang a lata hta sha re ai, si du hkra Karai Kasang a lata hta re ai. Karai Kasang a lata kaw na, Yesu Hkristu a lata kaw na kadai mung gare shaw la, n mai sai. Dai majaw, ahkyak ai langai chyawm me gaw, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a lata hta re ai kun, Satan a lata hta naw asak hkrung nga ai kun, ngu hpe gaw, dai ni anhte langai hprai myit mu myit hkut mahtai lu da na matu gaw ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai asak hkrun lam hta kaja wa tengman ai mahtai, Karai Kasang a lata hta nga ai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni, kaja wa Yesu Hkristu hpe hkye hkrang na matu na hkap la kamsham sai Karai Kasang a kasha ni anhte rai nga na matu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nambat langai ahkyak nga ai ngu na mungga ndaram mi hte n-gun jaw, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghte jaw ai mungga rai u ga.